Mul on väga hea meel, et Värav 14 on sind kõnetanud ja sa oled leidnud oma tee selle videoni. Ma tahan sulle natuke lähemalt rääkida sakraalsest edu ja jõukuse ja investeeringute väravast. Ja ma väga loodan, et miski, mida ma sinuga siin jagan, on selliseks heaks inspiratsiooniks, eriti siis, kui sul on sünnikaardis aktiivne kanal 214, Värav 14 või Värav 2. Nüüd kõik see, mida ma sulle räägin, on sinu jaoks nagunii aktuaalne, kui sa oled sakraalne tüüp, kui sa elad või töötad koos kellegiga, kellel on siis eelmainitud aktivatsioonid. Ja tegelikult ka siis, kui päike teeb transiiti 14. väravas ja kaudselt tegelikult ka siis, kui ta liigub läbi 2. või 8. värava. Ma ei hakka sulle praegu siin pikemalt ja laiemalt transiitidest rääkima. Ma usun, et ma teen seda nüüd lähitulevikus mõnes muus videos või postituse näol. Me tegelikult oleme ühe ägeda väikese pundiga olnud vahepeal aasta aega sellisel transiidiseiklusel, kus me oleme iga 6 päeva tagant saanud Zoomis kokku ja siis ma olen jaganud sellist sügavamat sissevaadet transiiti tuleva värava kohta. Ja kuna see teekond sai nüüd äsja läbi, siis ma tegelikult usun, et tõenäoliselt sellest ajendatult tekkis mul ka täna selline hästi spontaanne impulss, et ma tahan sulle sellisel kujul, sellises formaadis rääkida natuke lähemalt Värav 14 ja vaadata, kas mulle üldse selline jagamine kuidagi meeldib või sobib või kas üldse kõnetab ka sind. Igal juhul Värav 14 sakraalne investor. Alustuseks 214 kanal on alkeemiku kanal ja kui sul nüüd on see kanal sünnikaardis, siis palju õnne. See palju õnne puudutab väga palju sind ka siis, kui sul on Värav 14 või Värav 2, sellepärast et elu on sind armastanud ja mingil põhjusel on ta otsustanud õnnistada sind sellise jõukuse kanaliga. 214-ga on sul tegelikult väga suur eelis teiste inimeste ees ja elu kipub olema ebaõiglane, aga ebaõiglane nii, et sina võidad. Ehk siis elu ei ole õiglane ja meile kõigile ei paku elu selliseid võimalusi nagu sulle. Ja nüüd küsimus on selles, et kas sina üldse oskad neid võimalusi märgata ja kas sa julged ka neid võimalusi vastu võtta. Vastuvõtlikkus on Värav 2 teema ja see puudutab sind ka siis, kui sul on eriti kusjuures, ka siis, kui sul on 14 lihtsalt ripakil. Et me väga tihti surume ennast läbi elu ja meil Eestis on siin väga palju uskumusi, mis on seotud sellega, et raske tööga rikkaks ei saa. Ja lisaks sellele meil on kollektiivselt väga palju lugusid sellest, kuidas tegelikult oma kirele võib pühenduda alles siis, kui sa oled saavutanud materiaalse jõukuse või et kirg ja hobid, ehk siis kirg on hobi ja hobid on lubatud ainult rikastele. Nüüd 214-ga on selline tore trikk, et ega siin punnitades ja toore jõuga ennast läbi elu surudes, asju algatades on võimalik saavutada ainult keskpäraseid tulemusi ja elada väga keskpärast elu. Ja keskpärasus on tegelikult ka selle energia üks selline võib-olla varjupooltest, et keskpärasus ja viljatus, keskpärasus, viljatus, me jõuame sinna veel, aga võib-olla üks kõige olulisem küsimus, mis võiks sulle siit kohe kõlama jääda, on see, et kui palju sa alla kaupled. Kui palju sa kaupled alla enda unistustega, kui palju kaupled alla sina oma standarditega ja ma ei pea siin eeskätt silmas sinu selliseid füüsilisi elustandardeid, aga seda ka. Ehk siis, et kas sa tegelikult teed enda suhtes parimaid võimalikke valikuid, kas sa ütled päriselt jah sellele, millele sa tegelikult tahad öelda jah või elad sa selliste manipuleeritud lugude najalt. Ehk siis püüad teha õigeid asju ja lükkad kogu aeg oma kirge unistust edasi, sest et come on, olgem ausad. Selle tegemine, mida sa päriselt teha tahad, see nõuab julgust. Selleks, et astuda tundmatusse ja hakata midagi nullist üles ehitama, see nõuab tohutult suurt julgust. Tohutult suurt julgust nõuab ka see, kui sa loobud sellisest illusoorsest näiteks palgatööga kaasnevast turvatundest ja lähed ja hakkad ise midagi tegema puhtalt lihtsalt sellepärast, et sa usud iseendasse ja usud oma unistusse. Ja et sa teed seda ka siis, kui ükski väline märk ei viita sellele, et sa selles õnnestuda võiksid. Ja vot see on see, kus Värav 14 loob enneolematut jõukust. Possession in great matter. Ja sul on võimalik luua enneolematut
jõukust, aga ainult siis, kui sa päriselt jäägitult pühendud oma kirele. Värav 14. Ma olen hästi tihti nimetanud seda energiat investoriks, sakraalseks investoriks ja see tark investor teab täpselt, et kuhu läheb tähelepanu, sinna läheb energia ja kui sa lekid energiat igale poole, kui sul on nagu laud täis asju, täis poolikuid asju ja kui sa hooletult jagad oma jahhe, siis sa tegelikult ei austa ennast ja sul ei ole võimalik tegelikult ka toota kvaliteeti. Sa hakkad mängima seda kvantiteedi mängu ja ma olen väga tihti öelnud, et sakraal ei ole Hiina. Me ei ole siin selleks, et lihtsalt teha palju või panustada kellegi teise visiooni realiseerimisse. Me oleme siin selleks, et luua, üles ehitada. Tegemist on väga sakraalse energiaga ja kui sa nüüd oled mitte sakraalne tüüp, kellel on värav 14 aktiivne, siis tea, et sa tegelikult saad oma maagia väga hästi töös sakraalsete tüüpidega käiku lasta. Et sul on võimalik aidata teistel saada edukamaks selles, millesse iganes nad kirglikult suhtuvad. Nüüd värav 14 on erakordselt viljakas ja hoopis teistmoodi viljakas kui 59. värav. Värav 14 on väga viljakas läbi oma pühendumise ja sellise nagu iseenda ja kogu oma potentsiaali, kogu oma tähelepanu selle kõige mängu panemise. Mis tähendab seda, et kui palju tegelikult paned sina igapäevaselt ennast mängu, kui palju tood sina ennast kohale, kas sa tegelikult päriselt näitad ennast, oma andeid maailmale. Värav 14. Nii kui sa millessegi nagu päriselt kirglikult suhtud, siis see miski muudab su ja sinu loomingu ja sinu väga nähtavaks, see muudab nagu atraktiivseks kõik, mida sa puudutad, see ongi see raud kullaks, et kõigel, mida sina selle erakordselt viljaka energiaga puudutad, on potentsiaal muutuda kullaks. Ja seda ainult siis, kui sa õpid päriselt keskendunult ja kontsentreeritult tegelema sellega, millele sa päriselt ütled jah. Ehk siis hästi lihtsas inimkeeles sinu tee rikkuseni ja jõukuseni ja rikkus ja jõukus on mõnevõrra erinevad nähtused, sellepärast et jõukus kasvab ja siin on võimalik jätta maailma erakordselt suur pärand. Pärand selles võtmes, et sul on mida edasi anda näiteks materiaalse vara näol oma lastele ja teistpidi ka pärand ehk siis sinu looming, mis tegelikult liigutab ja puudutab väga paljusid inimesi ka siis, kui sind enam ei ole. Et miks see mulle nii südamelähedane on see, et elu on andnud sulle nii suure kingituse, mul endal ei ole ei 2 ega 14. Aga ma tean väga paljusid inimesi 14. väravaga, mul on olnud väga palju kliente, kellel on kas siis tervikkanal või mõni eelmainitud väravatest ja on neid, kes päriselt rakendavad seda potentsiaali ja kes on võtnud omaks selle, et okei, et elu annabki mulle võib-olla kohati paremaid võimalusi kui teistele. Et ma teatud mõttes olengi sündinud kuldlusikaga suus. Aga ma panen selle tööle niimoodi, et mul on võimalik luua ja genereerida ja toota ressursse rohkem, kui mul endal vaja on ja siis ma saan jagada neid ka nendega, kellel võib-olla elus ei lähe nii hästi. Saad sa nüüd aru, kui suur kingitus see on ja kui oluline tegelikult on, et sa paneksid selle päriselt tööle? Nüüd selleks, et sa selle päriselt tööle paneksid, on sul vaja aktsepteerida seda, et jah, elu ongi ebaõiglane ja ta on ebaõiglane sinu suhtes, on vaja hakata märkama neid võimalusi ja on vaja väga palju leida endas julgust, et öelda lahti nendest kollektiivsetest lugudest ja hakata päriselt panustama oma väga väärtuslikku eluenergiat sellesse, mis laeb, sütitab, on sulle südamelähedane. Värav 14 saab kokku selline pühendumine ja entusiasm ja tegelikult ka selline meisterlikkus. Kui miski sind ikkagi huvitab, sa oled võimeline sinna nii palju aega, energiat ja tähelepanu panustama ja mida rohkem sa seda teed, mida rohkem sa nii-öelda selle viljaka energiaga midagi täidad, seda suuremaks see kasvab ja see on lihtsalt paratamatu, et sa jõuad sellega eduni. Sellega lihtsalt võib minna aega ja nüüd ongi. Oota, kui vaja, aga ära kauple alla, ära tee kompromisse. Võib-olla see on üks asi, mis võiks sulle siit väga kõlama jääda, et hoia oma standard kõrge. Väga paljudele meist ei ole õpetatud seda, et ära võta täna ühte kommi, vaid et lase, ma ei tea, kommidel ennast korrutada ja võta 6 aja pärast see kommipakk. Et värav 14 tegelikult on selles väga hea. Sina oled selles väga hea. Sul on võimalik selline instant gratification välja vahetada selle
pikaajalise kasu vastu. Et mida ma võib-olla tahan sulle väga-väga öelda, on see, et ellujäämine, ära mängi ellujäämise mängu ja ära orjasta iseennast. Ära loo endale neid tingimusi ja seoseid, et sa saad vabaks siis, kui, või et sa oled vaba enda tingimustel looma siis, kui. Ära orjasta iseennast ja ära müü ennast ka oma unistuste arvelt sellesse mängu. Mitte keegi teine ei saa sind raamidesse suruda, kui sina seda ise ei tee. Ja ära võta endalt ka seda jõudu ära. Mida madalamale sa selle lati enda jaoks lased, seda madalamaks see latt muutub. Ja kui sa praegu kuuled seda ja sa kuuled seda sellepärast, et päike on transiidis 14. väravas, siis ma tahan sulle praegu öelda, et ka sinu jaoks võivad avaneda enneolematud võimalused just praegusel ajal. Ja ole siis julge, et strateegia autoriteet, kasuta neid, usu endasse. Järgmine asi, mis võiks nagu tegelikult sulle kõlama jääda sõltumata sellest, kas sul on aktiivne värav 14 või on lihtsalt praegu see maagiline transiidi aeg, et usu endasse. Sul ei ole tegelikult mitte midagi muud vaja, kui uskuda endasse, teha see samm ja siis teha järgmine samm ja siis sa juba näed teekonda. Suured unistused, eneseväärtustamine, usk endasse ja julge tegutsemine. Kõik on võimalik.